Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv Tub Ncig Ntuj xav los tham ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hu hais tias nyab tsis hlub niam pog. Yog li ntawd kuv tsis xav pub kom nkim lub sij hawm rau peb sawv daws los nej nrog kuv es peb mus mloog ua ke soj qab mus seb zaj neej neeg ntawm no yuav mus xaus zoo li cas. Nyob rau hauv lub zej zog ces tseem muaj ob khub niam txiv uas sib sib hlub thiab nyob ua ke los tau ib nrab neej no lawm, ces nkawd yeej tsis muaj ib tug me tub me nyuam nrog luag tej li. Ces yog li ntawd nkawd ob niam txiv no thiaj li tau sib tham hais tias kom nkawd yuav mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj los rau tus niam los kho tus niam, kom tus niam muaj me tub me nyuam, es nkawd thiaj li muaj tus los hlub los tu nkawd ob tug laus nyob rau ntu laus. Ces nkawd khub niam txiv no yog niam pog Nkaj Xauv thiab yawg Nkaj Xauv. Ces nkawd thiaj li tau sib tham no tag, ces yawg Nkaj Xauv thiaj li npaj zoj zeeg es yuav mus nrhiav ib tug txiv neeb es tuaj ua neeb kho niam pog Nkaj Xauv, kom niam pog Nkaj Xauv muaj me nyuam. Ces nyob rau thaum yav sawv ntxov ntawd, yawg Nkaj Xauv thiaj li tau mus nrhiav ib tug txiv neeb tuaj ua neeb kho niam pog Nkaj Xauv tag. Ces hnub ntawd lawv thiaj ua neeb tag. Ces tseem nyob tom qab tau ib nyuag ntu tom qab no, ces niam pog Nkaj Xauv txawm xeeb muaj ib qho me nyuam nyob rau hauv plab. Ces yawg Nkaj Xauv los yeej hlub niam pog kawg li, tsis hais kev mus liaj mus teb, ces yawg Nkaj Xauv yeej hlub niam pog Nkaj Xauv kawg li, yeej hais tias tsis pub niam pog Nkaj Xauv ua tej qho hauj lwm hnyav hnyav, los yog yeej hais ntshis kom niam pog tsis txhob mus nram tej qho kwj ha kwj deg hav iav es tsam mus nphav mus raug ces ho poob tus me nyuam hauv plab los lawm. Ces nkawd yeej ua noj thiab sib hais sib nthe li no los tau ib nyuag caij nyoog tom qab no, ces niam pog tseem yug tau niam pog plab me nyuam no los yog ib tug me tub uas ntxim ntxim hlub thiab zoo nraug kawg li. Ces yawg Nkaj Xauv thiab niam pog Nkaj Xauv nkawd thiaj li tis ib lub npe no rau tus me tub hu hais tias Tub Phiab. Ces yawg Nkaj Xauv thiab niam pog Nkaj Xauv nkawd cia li tsis muaj me tub me nyuam tom qab no lawm, ces tsuas yog hais tias nkawd yug tau Phiab ib leeg xwb. Ces nkawd yeej hlub hlub Phiab kawg li. Nkawd txawm mus qhov twg mus txog twg pem liaj pem teb los nkawd yeej coj Phiab nrog nraim nkawd xwb. Nkawd yeej hlub Phiab tshaj plaws, nkawd yeej tsis hais tias yuav cem los yog yuav nthe Phiab ib los li. Nkawd yeej ywj Phiab siab ntau xwb, tseem hais tias Phiab xav tau dab tsi los nkawd yeej nrhiav kom tau rau Phiab. Yawg Nkaj Xauv no ces yeej hlub Phiab tshaj plaws, yeej hlub npaum nkaus nws hlub nws lub qhov muag. Tsis hais kev mus liaj mus teb, mus pem liaj pem teb ces yawg Nkaj Xauv yeej ev Phiab ntau xwb. Phiab twb muaj li 5 6 xyoo los Phiab ces yeej tseem nyob rau saum yawg Nkaj Xauv lub nrab qaum, ces yeej hais tias yeej ev ntau xwb, hlub dhau lawm, muaj ib tug xwb ces yeej phee li phee xwb. Ces yawg Nkaj Xauv thiab niam pog Nkaj Xauv nkawd lub neej ces tsuas yog muaj Phiab tib leeg xwb, ces nkawd yeej hlub li hlub, mus ua dab tsi los yeej coj nrog nraim nkawd. Ces txawm nyob tom qab no, yawg Nkaj tau muaj ib tug mob phem phem, ces tseem ua rau yawg Nkaj Xauv tau tag lub neej txoj sia, ces tso Tub Phiab thiab niam pog Nkaj Xauv nkawd ob leeg ob niam tub cia. Ces thaum no niam pog Nkaj Xauv tsis tshuav leej twg lawm, tsuas yog hais tias tshuav Tub Phiab tib leeg lawm xwb. Ces niam pog Nkaj Xauv thiaj li yuav tau ua ib sab ua niam ib sab ua txiv, ua kab ua noog cawm Tub Phiab kom loj hlob tuaj. Txawm hais tias nyob rau hauv niam pog Nkaj Xauv thiab Tub Phiab nkawd lub neej es txom txom nyem los niam pog Nkaj Xauv yeej peem peem mus khwv noj khwv haus kom Tub Phiab tsis txhob ntshaw luag. Ces tseem dhau mus ntau lub xyoo tom qab no, Tub Phiab loj hlob tuaj tiav ib tug hluas nraug. Ces niam pog thiaj li hais rau Tub Phiab hais tias kom Tub Phiab kav tsij mus tham hluas nkauj, es mus yuav ib tug nyab los es los npaj lub neej es los pab niam pog Nkaj Xauv ua liaj ua teb, vim hais tias niam pog Nkaj Xauv los laus lawm, ua tsis taus liaj tsis taus teb, khwv tsis tau noj tsis tau haus lawm. Ces thaum txog lub tshiab 30, ces Tub Phiab thiaj li nrog Tub Phiab ib pab phooj ywg es lawv mus tham hluas nkauj nyob rau tom ib lub zos. Ces Tub Phiab tseem mus pom Maiv Nplias uas zoo zoo nkauj thiab Tub Phiab nyiam nyiam kawg li. Ces Tub Phiab thiaj li tau mus tham Maiv Nplias, ces nkawd thiaj li ua nkauj ua nraug tau ib lub nyuag caij nyoog tom qab uas noj peb caug dhau ntawd. Ces thaum ntawd nkawd sib sib nyiam, ces Phiab thiaj li tau los nrog Phiab niam tham hais tias, Niam, kuv xav yuav nyab lawm es koj ua niam koj ho hais li cas? Ces niam pog Nkaj Xauv thiaj li hais rau Phiab hais tias, Yog nyiam lawm ces kom kav tsij yuav, vim niam pog Nkaj Xauv lawv laus lawm, tsam niam pog Nkaj Xauv tsis kav Phiab laus thiab tsis pom Phiab lub neej thiab tsis pom Phiab tus nyab. Tseem hais tias nyob rau hauv nkawd lub neej tsis muaj nyiaj los niam pog Nkaj Xauv mas pais qiv pais txais pem tej txiv hlob txiv ntxawm mus yuav ces yeej yuav tau xwb, kom Tub Phiab tsis txhob txhawj txog. Ces nyob rau thaum ntawd Phiab thiaj li tau mus coj Maiv Nplias los nrog Phiab nyob, ces los yuav lawm. Ces lawv mam li pais ua tshoob ua kos noj tshoob tiav tag. Ces thaum xub nyuam qhuav pib sib yuav tshiab tshiab los pib lub neej ntawd, ces tus nyab phiab no kuj hlub hlub niam pog Nkaj Xauv kawg li. Tab sis tom qab no niam pog Nkaj Xauv laus zog ntawd lawm, ces tus nyab phiab no tseem cia li pib tsis nyiam niam pog, ces cia li pib ua phem phem rau niam pog. Ces pheej cem hais tias niag pog laus tsw ntxhiab, niag pog laus nkim mov, es cas kuv yuav dhuav siab ua luaj li os. Ces niag nyab phiab no yeej yws thiab pheej cem li no tas li. Ces thaum niam pog Nkaj Xauv los laus li no lawm, ces tus nyab phiab no ces yeej tsis hlub niam pog li lawm, ces yeej ua phem phem, muaj ib pluag qab los yeej tsis xav pub rau noj, muaj ib daim zoo los yeej tsis xav pub rau hnav. Ces nws yeej hais tias yog pluag qab ces yeej zais ntshis rau phiab thiab nkawd ob niam txiv no noj xwb. Ces tus nyab phiab yeej ua li no los tas li xwb. Yog hais tias thaum tus niam pog tsis nyob tsev lawm los yog mus kiag ib qho twg lawm, ces nws mam li thau ib pluag qab los yog ib qho qab nyob rau hauv txaj, los yog hais tias los ua ib qho pluag qab rau nkawd ob niam txiv no noj. Ces tus nyab phiab thiab phiab nkawd ces yeej hais tias noj zais ntshis tus niam pog xwb. Ces txawm muaj ib hnub tus niam pog sawv ntxov mus rau tom teb lawm. Ces thaum tus nyab phiab pom tau li no, ces tus nyab phiab tseem tua ib tug qaib muab vom siav siav es yuav tua rau nkawd ob leeg noj, vim tus nyab tsis xav pub tus niam pog nrog nkawd noj, tsa nkawd tau tsawg lawm. Ces nyob rau tag kis ntawd tus niam pog mus tom teb, nws tsis yog hais tias yuav mus ua liaj ua teb ib hnub nkaus ho, nws tsuas yog hais tias mus saib liaj saib teb. Ces nws mus txog tod nws mus ntov lawm ib tug tsawb tag, saib saib teb tag, ces nws rov qab los txog tsev. Thaum los txog rau nraum zoov, ces tseem hnov tus nyab phiab hais tias, koj niam niag neeg laus niag tsw ntxhiab li ntawd, tej qho qab qab no tsis tas pub rau noj, nkim zaub nkim mov xwb. Ces thaum tus niam pog Nkaj Xauv hnov li no, ces nws thiaj li quaj quaj thiaj los los lub kua muag thaum nyob rau nraum zoov. Ces nws twb tos tos nkawd ob niag hluas noj mov tag ntseg mov tag, ces nws mam li los tsev. Ces thaum los txog hauv tsev, ces tus nyab phiab yeej ua qhov muag dub nciab rau tus niam pog Nkaj Xauv no xwb, los tus niam pog Nkaj Xauv yeej ua tus tsis paub tsis pom tsis hnov hais tias tus nyab phiab tham txog dab tsi rau nws thiab tsis nyiam nws. Ces tus niam pog Nkaj Xauv no thiaj lam nyob lam uv nrog nyab phiab thiab tub phiab nkawd, vim hais tias niam pog Nkaj Xauv yeej tsis tshuav leej twg tsis muaj leej twg lawm, ces thiaj li lam nyob lam uv ntoog rau ntawd. Ces tseem nyob nyob tom qab no tau ib lub nyuag caij nyoog ntev loo, ces tus niam pog Nkaj Xauv no los laus lawm, ces ua tsis tau noj tsis tau haus, pab tsis tau tus nyab phiab thiab tub phiab nkawd ua liaj ua teb lawm ces tus nyab phiab yeej tsis xav cia niam pog Nkaj Xauv noj mov koom tsum nrog phiab nkawd, muaj qhov qab los yeej noj zais ntshis xwb. Ho kev mus ua liaj ua teb thaum tus niam pog Nkaj Xauv no los laus lawm, mus pab tsis tau nkawd ua liaj ua teb ces tus nyab phiab no yeej cem hais tias niag neeg laus tub nkeeg, niag neeg laus tsw ntxhiab, es cas yuav dhuav siab ua luaj, es cas tsis txawj tuag li, es cas yuav mus laj tu thiab laj tiam ua luaj. Ces yeej hais tias muab tus niam pog Nkaj Xauv no cem mus rau qhov ploj qhov tuag, cem kom tuag mus xwb. Ces thaum zoo li no ces tus niam pog Nkaj Xauv ces yeej quaj quaj thiab hu nqua lawm tus yawg Nkaj Xauv kom kav tsij los tos xwb. Ces yeej hais tias tus nyab no ces yeej tsim txom tus niam pog no siab ntsws, ua rau tus niam pog Nkaj Xauv no ces quaj li quaj xwb, tsis pom qab yuav tso siav tso pa rau leej twg. Cas niam yug tsis tau pes tsawg leej, es cas yug tau ib tug xwb los cas tseem tsis hlub niam pog Nkaj Xauv thiab. Ces tus niam pog Nkaj Xauv ces yeej tau lub neej tsaus ntuj nti xwb. Thaum ntawd los phiab los zoo li phiab thiab, ua tsis tau txiv, ua tsis tau li ib tug txiv neej yawg, ua zoo li tib niag poj niam uas niag neeg ris hle zuav. Thaum nyab phiab cem cem niam pog Nkaj Xauv ces phiab los hais hais ob nyuag los ces nyab phiab ua heev heev, ces phiab cia li kav liam hais tsis tau. Ho muaj qee zaus tus nyab phiab no cem cem tus niam pog, ces phiab nthe nthe cem cem tus nyab phiab, ces thaum yav tsaus ntuj tus nyab phiab chim chim, tsis pub phiab nrog nyab phiab pw. Ces phiab tsis tau nrog nyab phiab pw li no ib hmos ob hmos nyuag xwb ces phiab cia li rov qab npuab tus nyab phiab no qab tshob, ces cia li kav liam tus nyab phiab no ua rau tus niam pog. Ces thaum ntawd phiab ua tsis tau li ib tug txiv neej yawg, ces tus niam pog Nkaj Xauv no tau lub neej uas tsaus ntuj nti, tub nyab tsis hlub, ces nkawd ob leeg cia li ua rau tus niam pog Nkaj Xauv no. Ces txawm nyob nyob tom qab no, ces tus niam pog Nkaj Xauv los laus muaj muaj mob, mus ua tsis tau liaj tsis tau teb nrog tub nyab lawm. Ces phiab thiab nyab phiab nkawd mus liaj mus teb los ces tso tus niam pog Nkaj Xauv no nyob hauv tsev. Ces niam pog Nkaj Xauv muaj muaj mob twb sawv tsis tau, los pub qaib pub npua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Ces thaum tus nyab phiab no los txog tsev, nws saib nws tej qaib tej npua tsis tau pub, ces nws thiaj tseem los yws li no: Es cas tej niag neeg laus no nyob tuag laig hauv vaj hauv tsev xwb es tej qaib tej npua twb tsis pub thiab, es cas nws yuav mus dhuav siab dhuav ntsws ua luaj li? Es yuav yog thaum twg mam li tuag? Es cas tsis txawj tuag tsuag tsuag li, es nws dhuav dhau lawm li lauj? Ces nws tseem yws yws li no. Ces tus niam pog Nkaj Xauv nyob hauv txaj ces nws yeej quaj quaj thiab kua muag ntws si xwb. Ces nyob rau thaum yav tsaus ntuj ntawd tus nyab yeej tsis npaj hmo rau tus niam pog no noj li, vim hais tias tus niam pog tsis mus pub tus nyab cov qaib, ces tus nyab yeej tsis xav ua ib qho mov coj los pub rau tus niam pog no noj. Tsuas yog hais tias lawv noj mov tag es tshuav ib co mov khub khub qab lauj kaub es cia li daus coj mus pub rau tus niam pog no noj hais tias, Hwm, koj yuav tawg laig ces laig os, koj tsis laig ces kuv muab coj mus pub aub na. Ces yeej hais li no rau tus niam pog Nkaj Xauv xwb. Ces niam pog Nkaj Xauv tu tu siab thiab quaj quaj hais tias, Me nyab, kuv noj kawg os, es muab tso ntawm koj es kuv mam li sawv los noj. Ces cia li muab pov ntawm taw txaj ntawd xwb. Ces mam mus ce tau ib tshoj dej txiag tim thoob los hais tias, Dej nyob no, yuav haus ces haus, tsis haus ces kuv muab hliv pov tseg na. Ces cia li muab pov rau ntawm taw txaj ntawd thiab. Ces tus niam pog Nkaj Xauv mam li sawv los noj mov rau hauv pes dig li ntawd, ces mam li haus tshoj dej ntawd lawv tag ces cia li mam rov qab qhau cev pw li ntawd xwb. Ces tus niam pog Nkaj Xauv ces nyob rau hmo ntawd ces yeej quaj quaj kua muag si lawm, tsis pom qab yuav tso sia tso pa rau qhov twg li. Ces cia li lam ua tiag pw hmo ntawd dhau mus. Ces nyob rau tag kis ntawd los yog hais tias nyob rau ob peb hnub ntawd ces tus niam pog Nkaj Xauv yeej qaug qaug zog mob mob taub hau, los niag tub niag nyab yeej tsis mus nrhiav neeb nrhiav yaig mus nrhiav tshuaj coj los kho li. Ob niag ces yeej cia li kav liam, twb tsis hais tias ua kua dis rau noj thiab, yeej daus tib co mov tawv tawv los rau tus niam pog no noj xwb. Thaum xub ces kuj noj tau, tab sis tom qab ntawd ces tus niam pog no mob mob taub hau thiab laus laus lawm noj tsis tau mov. Ces nws cia li noj tsis tau mov ua ib tug neeg qaug qaug zog sab sab, pw saum lub lav yeej sawv tsis tau los li lawm. Los niag tub niag nyab yeej tsis mus nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj kho li, ces yeej cia leej niam pw li ntawd nyob li ntawd rau hauv lub lav los yog hais tias nyob rau hauv txaj li ntawd xwb. Ces niag tub niag nyab yeej tsis quav ntsej nrhiav mov rau leej niam noj, tsis quav ntsej ua kua dis cawm leej niam li. Ces ob niag tseem qab qab siab mus liaj mus teb, yeej tsis nco txhawj hais tias leej niam mob mob taub hau es yuav los zov los ua mov ua kua dis cawm leej niam li. Phiab thiab nyab phiab nkawd tseem mob siab kub lug mus ua nkawd cov liaj cov teb. Hnub ntawd thaum sawv ntxov niam pog Nkaj Xauv twb tsis tau noj mov, es ob niag cia li npaj mus liaj mus teb lawm, cia li hais tias, Mov nyob no, koj yuav noj koj mam los daus nawb. Ces ob niag cia li mus liaj mus teb li ntawd ib hnub nkaus. Ces nyob rau hnub ntawd niam pog Nkaj Xauv tshaib tshaib plab, ces niam pog Nkaj Xauv twb mus sawv tsis tau mus daus mov los noj, ces niam pog Nkaj Xauv thiaj li yoo tshaib hnub ntawd ib hnub los rau thaum yav tsaus ntuj ntawd ces niam pog Nkaj Xauv thiaj tau tag lub neej txoj sia, los yog hais tias tuag lawm. Ces tub phiab thiab nyab phiab nkawd ua liaj ua teb hnub ntawd ib hnub nkaus, ces nkawd mam li los txog tsev, ces mam los saib hauv txaj, ces leej niam twb tuag leej niam thaum twg lawm, yeej tuag tib tug txhav qhi lawm xwb. Ces thaum ntawd phiab mam ua txuj los quaj hais tias, Kuv niam, kuv niam, kuv niam siab zoo sawv rov qab los, kuv hlub koj xwb os. Ces thaum no mam ntxov ntxov phiab ntuj quaj, ces nyab phiab ces yeej tsis quaj li, hais tias, Tuag lawm ces zoo os, koj ua ntsug quaj heev tsam ib pliag kuv roob hlau lawm ces koj lawv koj niam qab os. Ces thaum ntawd ces phiab mam los quaj quaj los nyab phiab ces yeej tsis los lub kua muag li, hais lus luag ntxhi thiab tias, Tuag lawm ces zoo, dim ib txoj kev nyuaj siab rau kuv xwb os. Niag nyab ces yeej hais li no tas li rau niag tub phiab ntawd. Ces cov niam hlob txiv ntxawm cov kwv tij nyob ze ntawd hnov tub phiab quaj quaj ces lawv mam li tuaj saib, tuaj saib na has niam pog Nkaj Xauv twb tuag lawm. Ces thaum tuag li ntawd ces cov txiv hlob txiv ntxawm ces thiaj li tuaj nug paus ntsis, ces ob niag tias ob niag mus liaj mus teb lawm, ob niag los ces cia li tuag txhav qhi li ntawd lawm xwb. Ces lawv thiaj li tau cem cem niag tub phiab hais tias, Cas koj yog ib leeg tub xwb es koj yuav tsis hlub koj niam li, es koj yuav cia koj niam yoo tshaib tuag li no? Ces tus nyab thiaj li teb cov kwv tij hais tias, Tsis yog wb txhob txwm cia niam yoo tshaib tuag na, niam tuag niam xwb, es nej cov ua kwv ua tij tsis txhob tuaj hais hais. Ces ib tug kwv tij thiaj li teb hais tias, Tsis pub peb hais neb kiag li os. Heev neeg muaj heev neeg tsim os, lwm hnub ces neb cov yeej yuav ua rau neb xwb los mas. Koj twb tsis hlub koj niam li, es koj tsis tas yuav yug koj cov li os. Tseem koj yuav yug koj cov los nws yeej zoo li ntawd xwb os. Koj twb tsis hlub koj niam ces tom ntej no koj cov yeej tsis hlub koj, tub phiab os tub phiab. Cas es koj niam tsis nco koj niam koj txiv lub txiaj lub ntsig li os. Thaum ub na, koj niam koj txiv twb tsis muaj me tub me nyuam na, es nkawd niam ntshaw ntshaw hais tias nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj kom nkawd muaj me tub me nyuam es thiaj li hlub tau nkawd nyob rau yav laus, es cas koj yuav tsis nco nkawd lub txiaj lub ntsig li os. Koj niam thiab koj txiv nkawd na, nkawd tu puag thaum koj taub hau luaj nrig los na, es tu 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 koj los hlob luaj li no, nrhiav poj nrhiav sev rau koj, es cas koj yuav tsis hlub koj niam li, es koj yuav cia koj niam yoo tshaib tuag kus li no, tub phiab tub phiab, cas koj yuav tsis txim txiaj li. Ces cov kwv tij niam hlob txiv ntxawm sawv daws thiaj li muab phiab cem cem tag li no, ces lawv thiaj li muab tub phiab niam ua dab ua qhua coj mus faus tag li ntawd lawm. Zaj neej neeg uas nyab tsis hlub niam pog no nws tseem tsis tau los xaus li no, nws tseem yuav tshuav phaj thib ob es nej nrog kuv peb soj qab taug lw mus mloog tau rau zaj thib ob na.